to a supermarket. Oh iya. Alah, sih teteh. Masa so di supermarket mah ada aja. Nggak, itu dia bocah. Belanja belum balik dari tadi. Iya, kagak balik-balik. I don't know, I don't know. Habisan mobil kali dia. Ya udahlah, ntar kasih tahu aja dia berdua ya. Oke, capcus. Hari ini pengen ngasih tahu karyawan terbaik bulan ini. Dari Diki, penilaian dulu ya nih ya. Nya, satu persatu penampilan segala macam. Diki kalau dilihat tukang parkir. Nah. Ngapain di sini? Atuh teh, bisi teteh teh butuh bantuan, euis mah standby gitu. Gua nggak butuh bantuan lu tahu. Ira, rek ka mana? Eta naon, Ra? Ini abis beli tepung mau bikin pisang goreng buat Babe sama Ayu. Oh, Ois aja lah yang megang. Gak usah, gue ini kan tugas gue. Tugas Ois juga. Gue. Gak bisa. Ois aja kesana. Gue aja. Oh my God! Lu berdua bener-bener ya sama aja tau gak? Ini dia duluan nih dari tadi tarik-tarik karena Sama aja kalian tuh kerjanya gak becus tau gak? Oh gitu. Ya. Terus gimana dong? Aduh. Mana si Ayu? Bener-bener iya. Mana Ayu? Mana si Ayu? Eta, itu dibersihin dulu, bersihin. Ya ini kalungnya dibersihin dulu. Ini, aduh. Ini, alah ini. Gua aduin lu ya berdua ya. Minggir, minggir. Waduh. Lah, udah belum gimana? Waduh. Waduh, rame amat. Pegawai lu udah gak bener. Sabar, sabar. Sabar, Neng, sabar, Neng. Tahun ya? Wah, itu cakep tuh, diceplokin. Iya, diceplokin ya. Iya. Pegawai lu no kagak bener kerjanya sampai gua kayak gini kulit mulus gua nih. Aduh, mulus. Putih banget. Wah, sampai kayak celepuk. Awas ya foto lu yang gua sebar beneran. Jangan begitu, Neng, jangan begitu, Neng. Kita kan ketemu mulanya. Gimana ceritanya? Gimana sih? Lu kagak ada fotonya sih, lu ambil ya? Lah, gue dari tadi di sono, gue gak tau apa-apa. Tahu, Lu ada yang kali yang ngambil ngilangin kagak sendiri, jangan. tahu. Aja lu. Jangan nuduh-nuduh, jangan fitnah, itu nggak boleh. Fitnah, fitnah, fitnah. Tapi fotonya masih ada tuh di HP gua. Awas lu ya. Ya Allah. Buset deh. Bukan cuci muka dulu itu. Tahu. Roti. Dia enggak. Wadaw, wadaw, what a happiness day. Aduh, capek banget kayaknya nih. Ya biasa mas, jalan. Kalau ada tukang roti pasti ada berita baru. Ya ada tuh. Manis, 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 manis. Saya udah siapin, Gimana? Ada cerita apa sih? Begini, Burhan ya kena tipu lagi. Burhan kena tipu? Ih, Ah, yang mana? sama Bu RW. Gimana? Gimana? Kan gini, Bu RW udah pesan, ya toh, sama Burhan. Ya. Terus nggak jadi beli. Bu RW malah pergi ke warungnya Babe. Kosong kan? Gimana dong dia banyak? Wah itu dia bahaya. Ternyata Babe sama Burhan ini sering ribut. Gua tahu lu ngomongin gua. Hah? Lu kira gua nggak dengar? Ngatain gua segala budek segala nggak dengar segala apa kayak siapa tuh? Menderi apa tuh? Sekali lagi lu ngomong awas lu. Lu kagak tahu siapa gua lu. Pakai belaga takut segala apa perangkat begitu gua timpuk lu. Awas sekali lagi lu. Habis sudah. Kok dia denger ya? Kamu sini. Iya, saya nggak tahu. Nah ini saya nggak ngeliat. Hancur udah daganganku. Aduh. Marah ntar, saya nggak jadi employee of the month. Baiklah hadirin semua, kita tiba saatnya di puncak acara. Bagaimana dengan juri sudah siap dengan pertanyaan? Ya, silakan. Iya. Oke, saya sudah memegang amplop yang isinya nama pemenang untuk kontes dangdut hari ini. Dan keputusan kami sudah bulat dan tidak ada paksaan dari pihak manapun. Kalau Kalau gitu langsung saja saya bacakan. Untuk pemenang kontes dangdut adalah Dina Eliana. Selamat ya, Mbak. Selamat ya. Ya, selamat kepada Mira Eliana. Rian, Hah? mendingan sekarang kayaknya kita ke warung aja dah. Ke warung? Mau ngapain bulak-balik ke warung mulu? Pengen ngumumin karyawan terbaik dah udah. Yailah, jangan pakai milih-milih karyawan teladan. Udah, gua aja yang teladan. Yang terbaik. Ya ilah, pakai dipilih-pilih. Agak-agak udah cepetan, ke warung babe aja deh yuk. Tumben banget nih, sepi banget ya. Pantu si Prot. Gangguin gue semua. Pantu tentu, Fatma. Dua lagi kemana nih? Nah, iya ya. Dua lagi. Dua lagi. Coba ikut. Udah buyung, udah buyung Buyung. mana? Udah buyung. Buyung dia just a little busy with his ponakan. Ya Hana doang. Yana. Kalau si siapa namanya? Burhan, Burhan. Eh, bukan gimana sih musuh. Siapa namanya? Aduh. Ngatno. Ngatno. Ngatno, I just saw tadi going to a supermarket. Oh iya. Alah, sih, teteh. Masa so di supermarket mah ada aja. Pulang nggak? Itu dia bocah. Belanja belum balik nih tadi. Iya, kagak balik-balik lah. I don't know, I don't know. Habisan mobil kali dia. Udah lah, ntar kasih tahu aja dia berdua ya. Oke, capcus. Nah, ini pengen ngasih tahu karyawan terbaik bulan ini. Dari Diki. Penilaian dulu ya nih ya. Nya, alah. Satu persatu penampilan segala macam. Diki kalau dilihat tukang parkir, Nah. tapi kerjaannya kayak ojek payung. Lu ngapain sampai nganterin orang bawa payung masuk ke dalam? Gua tanya lu ngapain? Itu just my initiative in the front man. Sampai luar juga udah cukup lu mayungin orang, gak usah sampai bobo kemari. The water, Bayu nyampok in front. Bodo amat. Nah, sih tengal. Ira, Eis. Ah, pasti Eis ya mah. Pasti, tapi kerjaannya kayak Tom and Jerry berantem mulu. Gue bingung Ah. banget. Nggak di Ah. mana, di mana lu berantem mulu. Lu ngapa berantem mulu? Gue tanya. Ya, sih. Sandiwara aja sih, Nggak pernah akur, nggak pernah akur. Udah Ira sok gitu teh. Iya emang. Gue lagi. Tuh, Alah, baru alah, kata, Baru baru dikata, dibilang, baru udah dibilang. berantem, nggak bisa, udah nggak jadi. Nggak jadi udah pasti. Kalau Ya, Ici, lucu banget dah. baik bener pelayanannya. Tapi kadang galak banget sama orang. Ya, nya galak pisan. Neng, yo dicarekan Kan wae kalau euy salah gomelin masa Cempreng saya banget kalau diemin. marah-marah pelan-pelan aja, kalau marah ngasih tahu anak buah baik-baik kan kedengeran sama Iya, gua soalnya kebiasaan ngomong sama bapak lu. Enggak, jadi Incing enggak Lah, bilang bagaimana enggak. ceritanya? Enggak, Gua paling enggak, rajin. karyawan terbaik enggak. Iya. Rian, Udah ngapa tawa-tawa aja lu. Ah, buka lebar, cobe. Rian, lu terlalu baik sih, baik orangnya. Baik. Tapi kebanyakan ngintil sama gua mulu lu. Oh. Jadi nggak Lu punya. jauh-jauh lu jangan terlalu Ya. akrab sama gua hidup lu. Dulu. Nggak cocok. Gua malu bawa lu kemana-mana. Makanya bawa-bawain model kayak gini atau tinggal aja muka kayak gimana. Jadi karyawan terbaik bulan ini jatuh kepada Gua yuk pelan-pelan aja yang nyebutin. Iya, Siapa sih? nggak ada yang menang. Kok jadi gimana sih? Ya nggak ada yang menang. Ngapain juga Lu dilombain? semuanya kerja pada kagak benar. Kerjaannya baik-baikin gua sama Babe doang. Nggak ada yang bener-bener tulus ngelayanin. Jadi pekerja yang baik, Encing yang lu mah ramah, tulus banget. bikin happy semua pelanggan. Kagak ada. Nggak ada. Lagi aja neng kita neng. Kagak ada yang Har bener. kumaha ya teh kieu. Kerja harus kerja dari hati semuanya harus Oh, jadi yang terbaik. pakai hati. Saya sudah memberikan yang kalau kerja. terbaik. Kalau begini saya kecewa. Oke. Mau kemana? Lalu mau kemana? Keluar. Nggak jadi. Rapi amat yuk. Mau kemana lo? Ya habis pulang acara lah. Mana sih Babe? Nah, lu dari mana? Abis pulang acara. Beh, aku pengen cerita dah. Denger tapi ya, kali ini please denger ya. Denger ya. Oh, denger nih, alhamdulillah ya. ngomong. Dia denger. Ngomong. Beh, Ayu gedek banget dah, Beh. Bu RW pengen nyogok Ayu pakai tas KW-nya supaya ponakannya menang. Ayu kan kagak bisa, Beh, kalau curang begitu. Terus udah gitu ada noh, dulu temen Ayu zaman sekolah dulu. Dia ngancem Ayu pengen nyebarin foto Ayu yang jelek kalau misalnya dia kagak menang. Kan bingung Ayu, Ayu kagak bisa begitu, kagak boleh curang. Nih gue mau fair aja gue ngomong nih ya. Bilangin aja, gua nggak mau ikut lomba nyanyi gua. Lah, siapa yang nyuruh Babe nyanyi? Kagak ada yang mau denger juga. Suara memang gua bagus, enak didengarnya. Cuman udah ketuaan gua nggak pantes dah. Aki-aki udah budek so pinter nyanyi lagi. Ya Allah, gue dosa banget dari orang tua. Nih, dengerin ya. Be, Ayu lagi pengen cerita. Bu RW nyogok Ayu supaya ponakannya menang pakai tas KW. Terus temen Ayu mau nyebarin tuh foto Ayu zaman dulu kalau dia kagak menang. Nih, apa benar omong orang kan? Ibu RW katanya ponakannya ikut. Emang iya udah dibilang begitu, iya. Oh, ponakannya nangis. Bu RW-nya nyogok Ayu supaya ponakannya menang. Ayu kagak mau. Nggak bisa begitu, Be, kagak boleh nyogok. Oh, nyogok. Iya nyogok. Supaya? Ponakannya menang. Oh, kok begitu? Lah iya emang dari tadi ini yang diomongin Haji Jalil. Itu berarti mengenai kalau sogok menyogok itu berarti orang itu nggak konsekmen. Apa? Tuh. Konsekuen. Itu. Ya Allah, gue pengen Waduh. marah, tapi orang tua sendiri gue jadi ketawa. Iya ya kalau tapi udah sekarang main nyogokan udah nggak boleh. Lah iya emang iya nggak boleh, terus jadi gimana dong nih Be jadinya? Jangan mau disogok-sogok. Lah iya emang kagak mau. Iya. Ya udah, Iya, cuma Mbak. cerita gitu doang. Kita dengan secara jujur aja. Lah emang Bener iya, nggak? mesti Bener nggak? jujur jadi orang udah. Iya. Orang jujur disayang. Tuhan. Orang jujur disayang. Tuhan, Tuhan.